Usuarionan di 24ora.com awe mainta tabatin un caso lamentable a pasa unda cu un homber, pa ta exacto shete ora y mei of shete ora y 35, un homber completamente sunu a subi riba tereno di Siriteshi na unda cu nan ta tira sushi afo, a bin cu un arma blanco, un cuchu den man, asina drenta den un truck DT 70. Su intencion tabata pa bay cu e truck aki, pero e balentia di e trahadornan cu tabata na e sitio a blokia e truck pa asina e no sali. Polis a yega cu urgencia na e sitio pa asina ey practicamente por domina e homber aki y asina ey e wordo deteni. E ta un conocido di polis, Jean Pierre Cruz ta su nomber, e ta conoci pa husticia. Kico a sucede awe mainta nos no sa, kico ta su intencion cu e ta tin tras di locual cu ta trata pa bay cu e truck, pero despues di esaki nos haya nos para aki nan mes na Parkietenbos 77 na unda cu Jean Pierre Cruz lo ta biba of lo ta frecuenta, pero team di forensico ta na e sitio pa asina investiga kico tabata su intencion pa locual cu kier a haci awe mainta y tambe pa a saca afo e dañonan, nos ta bisa material cu e trucknan a ricibi durante tambe di awe mainta locual cu a sosode. Un bies mas e ta deteni. Tabata tin un kuchú blan, un kuchú lorá den un t-shirt blanko den e tròk di DT 70, konosido di un polis Jean Pierre Cruz. Akinan mes nos ta na Parkietenbos 77, unda ku investigashon di forensiko ta tumando lugar. Mi nòmber ta Leo Geerman, tras di kámara ta Benny Lee. Nos ta promé den notisia.